omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Ekira ko igure etwani yabugire ngo cyabire cinsa kiri cyabene cinsa cyo cyako moroberi yega usego cyaka rituko asinchira ere eyo bwamo kegima kuroiga getembe television me yo moroberi bwetwani bono bose etwani yagetembe igore nenche Matilda baigo kabana inche kurbonekera ondache cyako moroberi yega wika cinsa nye chamambe ekero ondache koyokora igo mwancho morigereria tobe amo na inde tunyare kubwatana elio ekero twachakira moroberi yega tobe ase obwamo na inde tunyare gusange birengereri asenchira ere embo kegima nabo igo cinse mucha Facebook YouTube naro otonyore ase YouTube otonyore na Getembe TV nabo igo cinse mucha Facebook Getembe FM namba yetu isimi nereyere ase ekerore ye TV yago ese irituko riarero ntarachi gochaka ayatekire hose gukorera narari agenderete rero nigonda chigotwara umugano yomo obumo subati orengaroro ase emyaka gose emyaka wetani emyemo yairire naroche irituko regoro muntu kubolyanga naki amangana ya history agochera naiga nabo igo ngukonyoryanga nerebuya nande twara inyorani amatuka magega abantu bari barenge abatingu kigima abantu bari batenete kigima kwene kinga ensi ya Kenya yanyorire obusibore nabo igo gose aba Kenya basiboire kurwa ase obusumba bwaba koloni rituko rero mwancho morigereria nabo kondera usange kerengereri kyao kubwatikana neri wori rero umusubati manyakadente buna mekati lili wamenza ninchiko gotebi historia ye ase obwenge gose ninchiko gotebi egento anyarete gokora kyarenge kyo gokumia erio kero togendete gosanga tunyare kwinyorani narari abeire kawatika matuko amagega igo onye kumanyeto musubati manyakanete buna mekati lili wamenza ninki akorete gose inse maki arenge kono nabo konyara gusange kerengereri kyao ekero oganyete nchiko gotebi ningi akorete chitariki bune chiga igo kaba amona inche ekero nachakira omuroberi yoiga oika ekero turachiko yokora na inde ngukonyoria rituko oriarero ria Jumanne ntoche okwanira mangana ayo bochonu kero turachiko mutwara na inde omumanyi gose omonyagitari omonene igumanyete gose wato omanyigoro ya mangana yo oroiboro rwabasubati gose kero kurigereria afya y'abasubati bonsi ntochiko mutwara iga ase studio iritunyare kurigereria amangana aria a cervical cancer igo umwancho morigereria tubasogosika tubasokogenda nderi tukoria rero gose ekero ngukonyuri umutinyo yo iga o January kigima no mutinyo bokorigereria cancer gose kumorikera nabo igo okumanya abantu igoro yoburoire bwa cancer yoro igoro igo tubasa gotigara mageka ekero abantu bonsi bagendete gochamo iri kwene kingo burori oboiga bwa cancer yoro igoro bwanyarire yoro iboro rwanyarire kurwanirwa asenchira engikirano kegima onongo chaka andaya tekire higongo chaka kurwa ase county ya Kisii ekero obono abaibori naboigo ababwatani bonsi kurwa ase eskuru ya St Thomas Raganga egotoka Bogusero ward constituency ya Kitutu Chache South bono ndigo bakwe murunganeri amachibu amabe ya matemu ayonyara kubwato kwa ewiki yaita no mwaziri bwechisemi umusike Julius Migosi Ogamba abaibori abaiga nigo batebire umwarimu omonene naboigo management yeskuru eyo enyare gutuguterware erio banyare koenekinga abantu abangao bachorire gusabatendia abangao bachorire kubekwa ase eskuru eyo erio koeneki amachibo amaya dipo nasanya musakito narenge ase chinsemecho atoretero roboti oro aganga amatemo kasogete no mwarimu tata itikobeka ase toko yarora iga ya bisete igaere esi maina bono ga kito kweboringe esi maina
ngaye gotoira ngaye naino yomo bwe ko mwana yomo abande bonsi pi mbali kororekana ngai babere maiga jichi skuru ao imeyense ya Kenya guchengera machibwa maya yo mwaka wetagwe 2024 abaibori be skuru ya St Thomas Raganga imeje wadi ya Bogusero nigo besokirie na kwimurunganiria bororo ogokora bubegwe skuru ywe asamatemu yo mwaka yoeta komiti iyo gurukunga na ere board na onkoro muchando mondo na ndo okogera abana mbakora basoma usibaite maina Raganga yaberege ko Raganga secondary yaberense sana asingejukira chingaki eskuru yakorokana nga igiye ko abana go bakugwa na ande bono yabo busoko bonene asengenye ne skuru enene lakini kwanyoranga abana babure chingaki eskuru eywe etaire tyo mora kigwano nyono yomo ase university ni gobono bayemochirie committee yebuto engae choro na ende bono nyibata getebe pia tibaba sa kurusyo muntu musocho utabwati umwana barusyo muntu musocho nyobwato umwana bona bange barega body bana babo tibaya ari mugete na jeto kurugo mamanyi na koletivu yabo abisimba wende mbalikiro sikali abanda banyagira lakini bono igamagera okugugo gende tondo kuligiso emeroberi emebe ya masomo nigo bono yairero gutakora bya asemya kemenge engara bono yagechirie abanyakenyero abo besokya na kugikiria engane yeiga kwanyora bali mwe babojija saa 2 saa 3 bana elindi nyo empress yeyo bakoruchi bese ekindi bagota basomya abantu bana togo basabaiga abali mu baito bale skuru tigabakora omoki basomya abana baito na intwiri etarito lyaraganga lyatoke twanyorire chi iye myaka emengi abali musanga bibaguja ekerasa iwo konyore babanyurire lakini ngosaba bale egento kiri bakorukanga ki nigo bana barurekerero kyabo no kubulia gucha serikali anena sekta yechisemi kuire getambokero kyabwango eli banyare korora egesa kugyankyo asorogongorwe aba omwesimi wa migosi atokonye atobekera abali mu baisaine abali mu abali nabona yagitega ikakora buya sinini yakora tabya asinini sana asengenjo pardon toraikera biwango bibwenerete na asengenjo abali bakeba berega bachitororo yachagete 1990s baka wale skuru enjanya kwa nyene basi skuru chukuru mayaga baya kuchibasi enjanya kwa nyene basi yeskuru asomo kyabunege tasene kyagetembe TV yogoikera omwalimu amonene we skuru ywe asenjira yesimi nigo atarorekana koena na libaga lyokoena na emerobiro ya yabegete gose gukwanira enganeye engana bono yatoirira gutigara na mabolio ginko ripoteri getaseni kyao kyagetembe kurwa igase bunge ya Kitutu Chache South utukemeye county ya Kisii eritaria na enkoro kwa Dipon asanya eyo ne amate gose abaibori na boigo abarokiwa bakoro eskuru ya St Thomas Raganga bakorera machibwa mabe ya matemwayo ekero tukuboria nga kero kende ekero bantu bagure ningo obonete kuborirwa gose ningo obonete kurigirirwa asinjira yubuime mono hirikone kya machibwa maya ime yechskuru korende gotigana na mangana yechisemi nigongo koira goika ase ebunge yabo basi egotoka ime county ya Kisii ase eward ya Nyacheki korwa ekero okorigerea chinse mochiricha kera ase bono aya mate yamo ereno mogoko monene magega yo mosubati yomo korwa chinse mecho koibora abana abatatu ase omuntu bwekenya morero bamanyekanete na triplets ase bono ya mate yo koboria obokonyi erio konekinga abana banyare korigererwa ase nchira endonge naboigo banyorire oboreri buri obia yamate mukuru ase kenyero gia kira nigo bagase nigo tikana no mogoko oro monene mono mega yo muswati bwinki iga kuibora abana batatu abo bonsi bara banyaruka togo geta mogoko soko nyora abana batatu family limu nimandara nyora abana abani gona arware tu pressure ya linge iguru yasko iguru ya ndansira kinya saga ngonya nabona nyora abana ubia batatu ndabali saga ngonya nganyora bi nandi bagasenibwa konyora abana batatu abaiseke ataranyora abana aba natwarite challenges yakatwara
kabwatu burwaire wa pressure uburwaire bukamusumbua ikagera ekera uchikonyora abana batatu akabanyora bari premature yani bakatoka emitinyi yawe itaraika babwate emitinyi 6 na matuko make nonya nabo niye amatiga yanyara kwerera obokongu bonsi babere bagwitira gesabana baiga bakaiburetwe kerwanyara goteani go baiburetwe asenyagitari ya KTLecha keromospatio iganyara gukwama egika kimitinyi tata asenyagitari agakonywa n'abasamari baraba yakorwa asenyagitari eyo nonya nabo nige piri ya nyagitari etachiete koera ikagera umuntu yakabera nyagitari level 6 asigika kimitinyi 3 kare na abana abekere bakunyakorerwa ikagera epiri ikagenda iguru mono tugatwara epiri yabwate 336,000 agogete twanyorera abana twaseseniru boni gatwikire ngaki ugo seseni kuri kwaro naro desinde ngakwabire ko bamadiga sababu kurinya gitari na cyandikire sana ngo itakinjira ngorigi ndole ngakinga yara abana bari barimye kurinya gitari gari yagera mamu mwabo igabanyorete kunyanga kinjiraika lakini bado teyeti koko koyekora tugatuka tubwata amateni abana abo bakira senka oboreri bwa abana aba babeiro bokongu etware gusaba onde uratwara omoyo bwanja atosire egera abana abanyare ko babagukina ekarbo mugaka bwenge iganyara kwere mechando bagasini gwitira sinke yiga kero bamenta goteba nyonya n'abana barasinke yiga nigo boigo bari kibarongo egento kigasini kubabere gasinko ngwa sinke yiga asinge jonyani ndagira ya butambe gotoka igera kongmono igera nyare kurindira abana baiga ombori ngegende gakobera seitage ndege anakoba nakibono gocha gokorerana neki nakero kengo bwoba boniga unandeiga mbugatiga singokora uchobona abana aba triplets n'aba bande bayikire batano ande nibegete omwana ekano ya school ogima bwango ngeire timbugati kende pioni galindira abana bayiga bono bakire nyumba kiagera matukanga neiga naliyo mongino narwe tinya gitari ndoche ngaboniga none ndagera byeko mayina ko lyanyora mabere abagongeri teyo atemire kulige parua nega kongu kuna January yigere boniga nariko tebi ninto muganya getinga bagusimwe pia semwabeta ndo bwato moyo bwanja singi cyo ikomyura nyore na bogo nkonye gere ndindira abana aba nabuningira nelingambu ya mono Patrick taseni kiagete mikoroga sekenyore kigagia kera ikigotoke megodi anya cheki mebunge yabo basi irietaria ne igongoro kwa Dan Msungu bare konyoro bokonyi ikiagera abande barigi abana abande babanyora so bonke chinjira bunecho na kiogote berigwanga amasesenia y'omuntu na y'omuntu goska obosio nigo bono abateresa gose chinas korwa ase county ya Kisii bono barariti gochaka omugiro obotuko obogokira rero bono gochaka ritukoria rero tibari gochikoswa emiremo kubwatekana no yore omuteneneri obo omanyekanete ebuna Moses Erianga oyoro muteneneri wekiombe ya Kenya National Union of Nurses kuraiga ase county ya Kisii nigo bono batethire serikali iye county ya Kisii teraba gikoigwera gose kegotegerera ebirero byabo nabo igo esere ekero nainde bono abaria bakora ase county ya Kisii abo bare abo kurigeria magana yo bocheno nabaro batebire mbaligeretie enchera barachikoneka abanasi abaiga gose abateresa banyarire kurigererirwa ase enchera engiya nabo igo goikirani amagani abo
Already we are on strike, and we are in it, and we are not turning back unless the county government start to engage us and implement the issues that we have raised. I want to tell the governor of Kisii County Government and the Public Service Board that when the nurses are on strike, it means it is the county government of Kisii who are on strike. So we don't want our patients to die. Let the county government of Kisii implement what we have violated, and we have given them the demands. So we don't want our people to suffer, but those who want to access services, let them access in private hospitals, because the county government hospitals, they are not working. Leo wauguzi wote kote nchini Kisii wako mgomo. Na wako mgomo kwa sababu tuliandikia serikali ya Kisii County tarehe 23 isikize matako yetu ambayo tulikuwa tunahitaji watuambie. Mpaka leo hii hakuna mtu ameita union kukaa chini waongee hiyo maneno. Wauguzi wasipokuwa kazini hakuna kitu kitaendelea hii county. So naomba gavana, kama unapenda watu wako wa Kisii County, sikiza matako ya wauguzi warudi kazi. Kama utasikiza watakuwa nje hata kama ni miezi 10. Nimeona county zingine watu wamesikizwa wamerudi kazi. Yeye ni nini ngumu? Na pesa naona imerudi national government mingi. Supea wauguzi pesa. Sasa kuanzia usiku wa leo asubuhi saa 6 za usiku, hao wauguzi wote Kisii County ina masanati au hospitali 166 nagusuka bosio ngukwira wika ase kinyoro kia embara egotoka ewadi ya Rigoma ime eye bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira ase bono umusawo yomo oyukonyora ore umurundi pigipigi anyarete kwerusia obugima bwae ase keri bagoteba buna nigo abakagutwara gose arorekana buna omonto otwara ebirengererie binge magega yokura epigipigi eyo abete agose konyora agokorera ebiasara eyo yarenge loan ekero atanyarete wakanera korinde aka euro bono abasae nigo bakuboriwa banyara gusanga ebirengererio byabo ekero obwate omochando monene gose tibakwirire gitambukiro ubunekyo kyomusawo yo Polkapokara na mange Kabone kasi ni yane akitubu etuwatu muichano koreke goriki mwana musinige gusira gaki bono tukumetiga ganki mwana gaki ya muri akoreki agweitaga togete yaba muraba basini gaki karo kwaro digentekebe gakiteba none ng'ombe onigu oyo egwebese yuko bwagweita gaki bugimo busi mwana musini gaki etokumeti gaki etokumeti prokwa tanero na kerubo mogaka nungeri koruria bore oyo sirete no mwana nte kaseni yani gaki etore na mayanda manene kara tokuboka toigwe bikuro tumanya gotabunga kaburio itire kaburio yo ge itase ngencho are pigipigi ya imugetiero ni mamu mwawana kerema wona kere ya konyora nkugambi yari ngeirane wono iregana nga igore meiru obwate kerengererie yo gweite kebe gaki gotogo sabanga ki ebigori mogokina bono none kere kware meiru no tobwati no nyenkende kabe igobogimane gente kenene ne binto mbitokinse gaki umwana ona beita igo bono nabo tore no gokumi gaki mbirero tore Arieta ankoro kumandasta kerubo nyachwaya mandasta kerubo nyachwaya ankoro riabale omwana oyo igo siriro ito oyo no omwana one akoro kukabuli nande mwanchete nkumoro kanyarongi ndabu asenge ncharo musabi ne karachire mwane mumurone naroro mochokoro banchaine no mwana oye karabako no kuminyakane nkumoro kekeranga chibugia kabuli namate nyarongi ndabu nkibana kiko chandete kemona kwabusana no mwana oyo mino mona kwabusana no mwana oyo umwana uyu mante mandasta bwata singi amisini imaite gente kiko chandete baminyokana no mwana ibakara kibagenda nanale gokwana ngo mwana no mwana make gakia kare gente kiabeira abana baita abana bake twara kolemereria nende tebi abamino no na bamategere nabo ranyoro bakonyi kubwa kweita nabo nabo atanganayo Arieta na nche ngoro kusara igoto no moichano mone no mwana kaburi no mwana orengo muya etoke ko bwate bese toke to bwati ka gukurinie pigipigi wacha kuna kumurigeri na into twaigweri ogingo mwana yo sire goto ikoro twanyora mai no mwana ona bengentete narenge gosemia basaba ke abatoreka goria ge kabne kiane karo kwanyoriro mochando kana karari boti monto nde mana no eteiro basemia na bara kosemia egaro manyanga kyo kunyara ko bago kwemenya singa kichi choboko abasae ba minto
netoka michandende yachire rigio abasemi none koroche ng'abasemi mboya asa abanto abanene bokoenda origi nono omopasta aka obosemi gaki etori na obokumia okonene na omoichano gaki pore family yagekonga ase ogosiria omwana omoke okamino oyo na ogokumia okomunene ase ekenyoro kiaria abore bosiango bomori mbuya. Nagusuka obosio nigo bono omurai bwense omosike William Samoei Ruto anyarire koboria aborokiwa bari banyara gokora amatemo abo a form 4 gose amatemo ari a KCSE omwaka wechiri bubere 2024 banyare koira ribaga riabene gose banyare gotumia buya chinga kicho bairwe chogokora nainde amatemo egati iyo mwaka gose amatemo ayo amanyekanete buna media series ayo gochigokoreka abakagokorekana omotinyi osaba kero mwaka ayaga nigo akoya kwana rituko rigoro ekero aringe koigoro gose koena na eskuru yoboroso ya Lenana egotoka imea Dagoret South county ya Nairobi. Omurai bwense rituko ria rero nigo aikirana ase omuyega gukwigura ebirasi bya junior secondary ase ebunge ya Dagoret South imeye county ya Nairobi ase anyara koena na uniform ase aboroki kwa gwetania chiri bibere ne chimisano ase omuyego yo nigo Ruto aenekia gochia goikirani eira yogokoria aboroki kwa bali bataikiranitie grade baganetie ase amatemu a KCSE omwaka wechiri 2024 gati omwaka wechiri 2025 agochia korokwa media series. Ilitangaza ya kwamba tutakuwa na mtihani mwingine ambayo itakuwa inaitwa mid-year series mwezi wa 6 hapo, kwa wale watoto ambao walikosa nafasi ya kufanya mtihani. Sasa serikali ya Kenya tumepanga utawapatia nafasi nyingine ndio tusiwapoteze watoto wetu. Komentara yo niga aenekia gochia korambura omuroberio o CBC elio onyare gukinia aboroki gwabo omuroberio yo. Yaidi watu wa Kenya ya kwamba nitanyorosha maneno ya CBC. Leo CBC Kenya nimeweka mtaratara mzuri, nimeweka mpango mzuri, tumeajiri walimu 76,000 wapya, tumejenga madarasa kufikia sasa. Madarasa tumejenga ni 14,000 mpya. Nase amangana yobo chenu nigo aenekia gochia kobeka mutwe obobwania gwetera ase omuroberio osha na Linda Mama yakoenekeria abakenya bonsi oborwari obuya ase chinyagitari. Maneno ya matibabu, si ndio? Nimesikia wamama wanasema Linda Mama, si ndio? Maneno ya Linda Mama ndio tumeweka mstari ya mbele zaidi. Tumesema hivi na nataka munisikize vizuri. Kila mmoja wenu pale nyuma ilikuwa inalinda mama peke yake. Sasa tumesema italinda mama, italinda mtoto, italinda mama, na sio kwa miezi michache, italinda kwa siku zote. Kuribota ya ATV ya Getembe Nyanchiri, Hilary. Boigo omokonyi bomurai bwense omusike Kithure Kindiki nere nanyarete kora egikaro kia bagavana rituko rigoro ekero obaringe korigereria gose gukwanira amang'ana yo kwagacha kwa Industrial Park ase chi county ayega ekero omokonyi bomurai bwense arenge koyakwana nigo atebete nenchire yamo yokwanike ng'a chi county chianyarire gukiniwa ase bono eserikali ebegete omuroberio ogenderete korigereria okwagacha we Industrial Park 19 yense ya Kenya. Yeah, I believe, having looked at the information, of course I have to go to the ground and verify on a case-by-case basis, but I am convinced if we work hard this year, about between 6 and 10 of the KIPES, all those issues I have said here, the 3 issues of the brick and mortar completion, the production issues and marketing issues will be resolved. We can actually commission between 6 and 10 KIPES towards the end of this calendar year, 10 months from now, if we work on a daily basis. And that will be a huge score for both levels of government. You know, a KIPE is not just a building. There are many things around production, marketing,
and incidental issues. Some of them are trade issues, trade-related policy and other measures. And therefore, here, as I have said, those are for me the three issues that I thought, even if we don't go into a lot of details, map out, and then in terms of implementing the decisions of this meeting, we can, between the national government and county government, go to the field and address the completion and other issues on a KIPE-by-KIPE basis to make sure that by the time the KIPE is commissioned, it is operational and it gives the value that was intended to be given. So that is the agenda for this meeting, plus of course the funding issue. There was something around funding, etc., etc. And so we leave here with clarity on the phase 1 KIPES. Ono ikiombe ikiokorwania obukurumi aiga sensi ya Kenya kimanyikanite na Ethics and Anti-Corruption Commission nigo bono kianyarire konyora omurayo muya guse omutinenirio muya oyo manyikanite na Abd Mohamed oyoiga ekero aringe gutianirwa ritukorio igoro no yore omo Chief Justice Omusubati Martha Koome nigo anyarite kurieira ng'anachi gukorera oboene nabo igokwane kinge kiombe kyo kianyarire kurwania obukurumia senjira engikerano imbe ya Kenya nigo bono agoso abisia EU magiga yoyo kabira roro omanyikanite na Twalib Mbarak korwa emirimo rituko ria ejuma chitariki 10 umugose ewiki iyaeta kasita. As I assume office today, I am acutely aware of the huge responsibilities and expectations Kenyans bestow upon the Ethics and Anti-Corruption Commission. In that regard, I wish to offer my commitment and fidelity to the oath of office that I subscribed to in combating corruption, economic crimes, and unethical conduct in our country. You will be embracing the trust and the confidence of Kenyans who will be looking up to you with great hope and expectation. In the judiciary, justice is not for sale. I wish to affirm the judiciary's commitment to supporting the EACC, to recall our shared constitutional responsibility to advance justice. Naboigo ritukore igoro umu ambassador umoya kurwa ase ensi ya China gochaiga ase ensi yetu ya Kenya umanyikanite buna umusubati Guo Haiyan ritukore igoro nigo anyarete koena na oroboti rwa bene munarachi kobaka okore mirimo aiga ase ensi ya Kenya gocha ase umurai bwensi umusike William Ruto ime yamagacho a State House ime yomochie o Nairobi oyoiga nigo agocha magiga yoyo kabeira roro umanyikanite buna Dr. Zhou Pingjan kogenda kose korwa emirimo asebono oyotebire kuchare kone kinga emirimo yaye onyarire koyeikirania aiga asense ya Kenya buna umu ambassador. Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to Your Excellency the letter of credence by which His Excellency President Xi Jinping of People's Republic of China appoints me Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the People's Republic of China to the Republic of Kenya. Please allow me to convey to Your Excellency the warm greetings and best wishes of President Xi Jinping and the friendly sentiments of the Chinese government and people to the government and people of Kenya. Under Your Excellency's leadership, people of Kenya are vigorously pursuing a development path suited to the country's national conditions, making steady progress in various areas and new strides in national development. China congratulates Kenya on its success, commends all its worthy efforts, and wishes Kenya new and continued progress toward realizing modernization. Your Excellency,
I'm deeply honored to be appointed Chinese ambassador to Kenya and humbled by the important responsibilities entrusted to me. During my tenure, I will faithfully fulfill my duties and exert my best efforts to strengthen the strategic mutual trust and deepen the mutually beneficial cooperation. Nekera umolero umutindi ogenderete kusamba ase ichinsemo chiri cha guse umochi o Los Angeles egotoka ime ye state ya California ime yense ya Marekani nigo bono enibo nyinge naboigo abantu goika eme oitani merongevere babiri bakwandikirwa gusiria amagima abo enibe nyinge nigo oyaberige koyera ase chinsemecho anene mono goika enyumba yechi cinema imanyekanete buna Hollywood nero ekero bono baria bakorimia umuriro uyu batemire korende chinguru chabo chichiranyara goikerania amagani abo gose umuriro uyu turanyara korima musaketo Haroni Ototo nanyarete gutwariganiria orpoti uru. Council 164 to Hammond. Mancho muriria okorra nga iriogiria bora ase robot uyu uru korende umuriro uyu mutindi oro nogendete konekiwa ase chinsemecho nokuboria waito nga onyare kubuwa chinguru irio konekia nga enibo eri tarakuno terasarigwa igo mancho murigiria ahinaro na kwariganiritie mambi yabono ase ayatikire irio tumunyago chigosoa ayari meyichi gazeti chiri tukoria rero kero turachikoba nere saumiyenda kurigiria ningi kire ase chigazeti korende buna konyora na kuboriri umusubati umanyekanete buna Mekatilili wa Menza nigo arenge umusubati orenge kurwania gose orenge gotena bokongu chinga kichiri abakoloni barenge gutumika abakenya gose aba Afrika obobe Mekatilili wa Menza egento akorete chitariki bune chiga chitariki 14 umutinyu mutangani kigima ase umwaka oria o 1914 nigo atamete kurwechera kurwaiga ase county ya Kisii agatara na maguru ekero ale nomomura gose son-in-law umomuro monyomerete bagatara na maguru gwetania kilomita 700 gose chimisano na ibere goika ari ase county ya Kilifi. Mekatilili wa Menza nigo arenge umusubati umogiriama kuri county ya Kilifi ekero bono abakoloni banyarete kumusiba nabo igo kumutuma gochaiga ase orogongo rwa Gusii ase abeteka gusiekererwa ase metinye tarimeke nigo ere aimbogete chitarigi bune chiga agasoka nabo igo agesokia korwa ase echera nabo igo wekoba goika ase county ya Kilifi. Mwancho murigeria kwira natori nechi gazeti nere Saumiyenda.
Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education, expansive playgrounds to nurture co-curricular talents, a safe, modern boarding facility ministry compliant, reliable modern transport services for every learner. The 2025 intake and admissions are now ongoing. Hurry and secure a space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 078-089-4411 or 0728-722-255. Elimu Academy, educating for eternity. Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Unachokiona ndo ndicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi si scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edekoda ne dish asechishilingi chiri wibire amagana 999 chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligorirya mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi eliweye muna 99 niko okwenyorera Zuku Classic Package nabo igo eliweye mu chimisano na 29 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package. Nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Ni sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Kuliko chukua series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows na tueva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okogora kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetera seti namba 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetera seti namba 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu wetera namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku live got better. Gitimba Television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asama tuko alibusio ne aye omwibori kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi igaiga ntubwata chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Jitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiragani bigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boy go Business Studies na Entrepreneurship
ase chinsamo cha cosmetology nigo tukwigeria beauty therapy Murang'a ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekirero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase na atari kwa service ase school fees ndasa gotanga kwansi ile busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigatoba to kasi school ete Keroka muleta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utakonya matukani mutu asamange na bogwaka esimgwitra siti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye eri wibekiri bagari rya asinsiga yo kwerwanirira Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics nigo bono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konibwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigo bakoni ya chimabul buna bono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate double corner shelf a towel rack scrap holders soap dispenser naboigo shower mbabugate birengo nechi type au ebintu bya plumbing Beyonce P bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS generator mbabugate type Jones P submissive pumps drill mbabugate type Jones bench vise meter saw Anson scales naboigo mbabugate water tap ochonsipi simiti chichuma water tank water pipe amabati type ochonsi emesumari noego toka eyubugachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparana ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Eduka ye Euromat Supermarket nigo yakoletire ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uli Euro white bread which gramu chibi inye Euro white bread which gramu chibi ibere Euro mandasi boigo queen cake buns birthday cake so cake nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintu biria bichicho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igati binde ebinge. Nkoni bali chindagira nebinyuwa. Bunabono, wate omuchere, chidengu, biscuit, chisoda, cheese, namabuta yugo karanga, ase omagori aisekegima. Semeri yobo chenu, babwate ebintuna basir boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobabwate bintu buna file brown cover ebitabu karamu crayons egati yabinde ebinge toy chanda buno nabokonyora ebibyonsi asuko batalira ime yensemelia ya nyabite ime county nyamira usoba kiresimi ase enamba 07
0781111555. Yolomat Supermarket Asubwansuo na magoli amaya minyoka. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwatu musangerekano urigitiko genda asobwangu nigali egwikia bwangu nandebuya no urigitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate 88 utegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kroro osabe egali inde yonsi ekoire mpaka asorigitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na Chinsemo chichi. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shyness Academy nero eskuru nigobabwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinyabale ebewa byabana nakubayigilia chikosoli ao gatiobu yabonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabosombi asi abana bonsi inyora aborkia nabange nabancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liye Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shyness Academy richibu richisemi chingia. Thank you for giving me the best food, the best teacher. It has made me go. Now I can say I'm not on my baby. Thank you. Prince Shyness Academy richisemi tia jogo kwa kile stage miwa naingia ndani kidogo anga 200 meters na wako nyara Prince Shyness Academy erabu ego shine Prince Shyness ndo atabanu bare qualified abantu bagwate passion n'abana kuko retro mwana wa Prince Shyness ayo manye ikire eskursi yaiterenke kire mwiberi akonyara weiteria mwiberi reto mwana koko zwana nawe bya ndio wakane eskursi yabo ayoga ndakoregas omwana asome ayona karate eskursi yabo nkente buno akonyora. By the end of the term, okonyara okorete ngo mwensi na abari ganiri Prince Shyness. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange
nkagenda chinyagitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha nuga best ngashughulikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini chanuga best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maro yanda amanga yari ngo mubero one ntamanyete na wenete asamange bakirisi gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobo manyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bago somera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondo Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Na batebi namba asira kitoronigizi ego to kanza mo tibu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajonyo ko tate speaker na ne kabisa live and direct onyo ko tate ufa sisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba siko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragire manyange jozibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro osewa kesimi asa 0729-646-385. Aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto
aserigori lyomubuko o. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Nilan Ciara gire chinsa ensa ye moya bono mambini chitegekenye ekiro bono tugucha gokoretera na kichi gazeti cheri tukeriga ose nara chi gazeti cheri tukeriga chibwate ekiro bono twasoire ase studio nere Samiyenda erio gochirigereria asinchira yo bwekirano lakini asegeka egeke tunyara kurigereria mangana kia yaiga abetirense ime yense ya Kenya chinsemo cha Facebook unapotamingo kunyora Getembe FM ose comment section ireteria ago chinsemo chirio tobwatete kurwa nabo igo chinsemo chiri achia YouTube tunyora na Getembe TV inamba yetu ye studio ere 0726 44 7367 sanga ekerengera likiago gocha gase studio ekero obonongo kumanyanga omugeni bweri tukuria rero nigo are omugeni turachie gukwanira nere amangana yechisemiri tukuria rero ria juma 4 turachie gukwanira amangana yechisemi erio ritukuria ngio na roto chukurigeria oboroire wa kansa iyo roiboro igo mancho murigereria ikena kinari ngi gukumanyanga omugeni tubwata igase studio no yo turachukurigeria nere amangana ayaiga yomo roberio moya OCBC ime yechisemi kukuboria kaba naintwe goika omorio chinga kichionsi Sam wakire bia sana tunyori ngeri tari ya riri unique Ente Samiyenda gose 001 gose yeah, you said about unique. I thinking 001 are unique. Tari Miyenda Yeah, Miyenda by the no bwato mundu mawashandere Miyenda Moniga bana lakini ese fan nerendo chinsemo chiri cha Facebook uchiacha goteva na Miyenda kusinkurwarari by the kuna jamaa pia anasomanga kwa alia aseredi Miyenda ko someone Miyenda lakini rieteri very unique ndiko toka raisi go wana kerokoro kumiyenda it's a pleasure so unasikiaje na feel poa kai kerokoro kweli tai weka it means a lot kitambo nyore Miyenda onde kwaratarire buya sana karibu sana tunyare kurigereria chigazeti nchire chikwanyorire seri tukuria rero igambwate gazeti ya The Standard alafu na Taifa Leo pia niko nayo hapa ya Daily Nation nero na boigo gazeti ya People Daily okay ekero napotogo chitero tokonya kurigereria usento nyore gazeti ya The Star aso wango mono nkagire tutwara guchakira ya The Standard ya rekobabia ne watamu tuchakira The Standard ndocheka iga ose amriri koline ne gosikiri batabanga Amerika resignation fears in Ruto cabinet I think on it was on Sunday ntwaro cheka ya omwaziri o mangana public okurukwa nere CS Muturi Justin Beda Njoka Muturi yorengomo waziri arengomo speaker bwe National Assembly ose ebungeria nena akacha kaba Attorney General kero abo waziri ba butwegasi bali barenga batanga nibe serikali ya Kenya Kwanza akanyora naende ase ntunda ya kabere buno waziri wa mangana agodil na I think it's public, right? Public something gochawe public service public service I mean yeah thank you for reminding me bono wanyorre asa kongwe ko karanga diruruchoria gen zikururi chaka abantu mbari banyara ko bako ba abducted and we have been talking about the abduction story for so long agatabanga nero mwana waye na beta abducted for no good reason ngonga na machibu hata itekurwa serikali imagine waziri ora serikali akubuli serikali mwa machibu your abductions you can tell nga the government ya Kenya Kwanza I don't know whether it's about to go down but rende nkagiritinga ege korokeri yogo tenena na kumu confront mu raiwe so you know when you talk about you want the government
kwa machibu igora abductions that is the government na ndo inomoske William Ruto so ike kore kiryo tena gotebanga atageta machibu na inde serikali nchirati tamaiti ngaki abana aba gose abantu bari bare abducted bare gose batayo it means ngo konoko ba against the government na raya maybe omokonyi bumuraibense orengo orikuru kwa Geoffrey Rigathi Gachagua kera orogetie the differences babwate no muraibense kageranga akagenda ka igobona bagatebanga giute gikubambuka gikubambukire timatinga bono muturi kera mubambukire because egage utiro munyene egage inero geutete actually if you listen to the speech I wrote on Sunday asanara gatebanga asanara basani ba mokaniti bakamutenga andake omuraibense ko kora okubwatana nere terigentokia lakini agatabanga ataka personal capacity yani rebena akarangambia lakini bono yaberenga to his surprise tiraba buna anyarde ko bagakorengereria rabe chinga kicho Sam abo asio korenga bono una twatebrenga gihute kego bambukere kose teribuya na india ba waziri kose kiro korengereria serikali ya Kenya amangana na mangi agenderete ko yebwate kusako yebwaterania atari amaya teribuya se umu waziri orocho gotenere kene mbia gotenere kene na inde in fact tari waziri weka I saw another letter of resignation igonga na beta abe waziri weka and when you look at waziri comes from the large amount Kenya so that tells you kurwa almost Rigathi Gachagua agenda the mountain is not good na kioroche when Ruto deciding ata etikose ata getokoreta back the Mount Kenya unabona na appoint tika igaba waziri abutochi kurigire baadaye ntubwate agriculture CS nominee Mutai Kagwe ICT CS nominee oyokorwanga William Kabogo alafu ntubwate yondo korwanga trade CS nominee okorwanga Nereli Kinyanji abantu abonse sokubarigireri they all come from Mount Kenya Kiambu that is the nominee William Kabogo alafu ntubwate Nyeri oyakorukuru Nyeri from the same background yorenge muraibense alafu Lee Kinyanjui comes from Nakuru but no Mount Kenya so that tells you President Ruto is doing everything to make sure nga ngoridimu arechi point chiri abwate ali Mount Kenya na inde kiro kurigere chinse mochonsi je megano ye nande amangana ya abductions osekero kumurigere mu waziri muturi nande wocha wakuminga ningige kogera kero kende abereka gukirege kakengana iga kurumuti nyoga tano na limwe kiro mumuro ya nyalete ko abducted goika bono agotebanga actually o kirire for long lakini taranyora majibu kurwa sesrega that's why aro chenga it is good to seek go sekoligia machibu kurwa serikali nando nyorengo mu waziri taringa arese kiama kia UDA na bwate chama yae that's why when he goes to negotiate for ministerial wose amangana yobo waziri igako negotiate bune party yae taringa ko negotiate una the large amount Kenya lakini bune party yae that's why andake genteke kamukonya akanyara ko baka kwirena kocha ase obo waziri asentunda yende alafu toko sukabosiga igando Raila bags more AUC support by the mo yo timaiti ngamoro ko yorenge omo ameria manene bwa serikali go yo kwa ameria serikali manene go senere badoro moske right honorable Raila Odinga ndocheka ge bicheko tabanga bakari gukwana ni nomo president o chinse cha Zimbabwe that is Emerson Mnangagwa gari ya sense alare igona kandete korigia support sengenche kirogo kiria korigia kia AUC use African Union chairperson igona kandete kobike mikakati actually bona iga that's why utaramura samangana siasa manga sense ya Kenya esengencho iga kandete kunya batema kwane kinga origirie kirogo kigara kini toko masabira maya nere na mukenyo ondebwensi bunonde obo chori borabo ne chita mutinyo kabere ngange bore bono mete koru kanyora ikiacha getigo koro mwaka ori kerore gatiga tukaranga nare lakini bono bochori u ngange bore nane nagendete acha gete tukarenga nganda ke no ninga kine ntambe kurende bona gana chi campaign chibwate tense esengencho bochori we boro mutinyo kabere mutinyo gocha alafu gaiga ase epeji ya kabere ndoche gaiga aba grade 9
abanafunzi by the baga confront noko okomotebie keno mwarimu nga eseng'encho y'ebirasi biikire abana baikire abanafunzi bakaimukia getambukiro yote y'abanafunzi nga y'abarimu babo mwene abanafunzi bakaire getambukiro yote by'abarimu nga ebirasi bibiikire actually kuru grade 9 amangana grade 9 ya CBC you have been having challenges because this was a new system. It required usito tuare ngento tokurukanga infrastructure ebirasi bisaine ebitabo bisaine abarimu baisaine so igacha na challenges nyingi so abanafunzi ndo cheka ba complain bagotabanga ebirasi babwate go birebike bagosomera chi library bagosomera ndo chibare baisranste gusembane bane igo na bego kworokinga iga ne chinsemo chia Nyali Mombasa County by the Nariba complaining ntobwati birasi bisaine alafu ntobwateka ge page ya tematiko sono kwanire kendi goro yo muroberio CBC mangana grade 9 grade 9 serikali muna yatebete ebirasi byari kwagacho chiribu ko ikomi na isano na ibere 17,000 classrooms wikira boni gekero kurigereria okonyana nga chisukuru chinyinge nchigenderete kurwa ebirero byabo cha serikali nyara kone kinge birasi ebyo byerire so it means nande abaruki wambale bagenderete guchandika munabona kero kurigereria mbare bagenderete oiti bana gose konya goichorera na se birasi abande baonchoire chi library chiri babwate abande bagotumia chi laboratory buna buna ose classrooms ese bonige koreta ebichembe y'ekisukuru ose kero kende ebichembe ya serikali ekira serikali yatebetenga ebirasi mbire nande biro byali kwagachwa na national government na CDF and GCDF nande mbire byarenge kwagachwa na serikali enene byarenge ose wizara ayechiseme bono kwanyara ngebirasi mbire bitarakurwa ukira boniga kuru CBC yakachagete kuru ose serikali yachagete gukwanda amangana yo kwagache birasi biga nande ngero ki gose gekakengana na kibaganete commentwa asinge bona abaruke wachakire guchandika amasoma achakire abaruke wamba bwatisi bago chinoro senga kirasi ngiye nande gekarempti ekero kurigerera chisukuru chie chichi primary gose echioboroso ebirasi ngiyo okay togoskobosio igokorengana no roboti oru togoskobosio ndochega iga echanjo ya TB ndochenga abakargota baganga yabeirenke gonga chi counties echanyorre obokea gwechanje ya TB omaite TB no boroere getebo kobas nabo ko tamboka kuru ese embeo kwarore gabono nga onyanto gutwara chanje isaine timini senguboge mabwete bora atrisk nabondo cheka gabagota base page ya kane ya gatatu nga ebchanje neketa igo bago sabe serikali nyara ko ba gekurwa omuroberio bwango kwene kyanga echanje ya chirendo chibahoro getiga iganga ndobwensi bwate maybe gosonyora ko bakanyora burero bwa TB mbubwatenga oko korora kulia korora na manyinga gusege kubage gwatia ndubwata omoroso alafu ndubwata no mutu konya gwatia igonga kakaro kwarire ebiorokere bune biga nabokonyara kaboko kwanda at least angene nyagitali rangi ikironyara kaboko konyora bugweni bwa bwango kuepuka gose gwetanga kurwa aso oko eneza gose okwambukira uburuiro boiga chanjo iyo kore konyore mwancho murire nga neri ya BCG mwana kubikirwa se okoboko te korora kero kende kubikwa soko boko koryo neri bwatala mabona rio kubikirwa matukari amatangani kegima ekero kananga tubwatira kindende BCG neri mwana kubikirwa ekero bona iboire kubikwa soko boko iga okoboko kobe ekero mwana ro yamanya gutiga alama no gwata alama ibo nere yo chiyatanga oburuire VSS gose oburuire obwa tuberculosis no gwata alama ibo ligose yes neraro twayenyore iwo no bwate nandi no gukumianga abana mbare bagokina batabwati chanjo ya BCG bataire mate inenga nembesane singenchokero nandi kirigirero oburuire bunobo bwokwambukira gweterembeo ekero obwachakire bwatekana abantu abange bwoitanabo Onekero mwana gataranyore chanjo ya BCG gose ya tuberculosis ekobitwa soko boka mutukari amatangani uno mwana akoiburuga mutukari amatangani no nyaberiga ne wento mwana obetwe sindani iyo apo iburi komuranche
ira abana banyore lakini bonekero kurigereria nga umuibori naro chire nyagitari ko gose bagonkirie abana baresi chinyagitari batakire chanje yiga konyora nga yaborire abo mwete nane kirero gose namabira uchiasa abana bagokina korende serikali ne chikorigereria nga neyo nane no kukwegena waito eso toko skabusio Matilda asepejia kane ndo chega bagote banga na bera nyari kane ngoseke monyonkero kegendrete una ase serikali ya Kenya Kwanza abantu mbare baranyara ko bagwetige gasi buna bono buna na ichiga gote banga mu raya mu gosomo waziri o public service yo kurukwanga nere Justin Bedan Njoka Muturi una nyara ko baga criticize serikali gosyo ko yigikiria alafu enyorenga abantu mbare buna bono mungwana naro kurukwanga nere Peter Mbae oyure the head of government delivery service unit oyue oyananire riruberia ryo gwetigemeremo alafu enyorenga Margaret Ndungu gosoyorenge former ICT cabinet secretary na etogas no president lakini yakayekana inyoranga naro tokurukanga Kemosi ero etwe I think Vincent Kemosi wetwe egasyo wa ambassador ko Chigana lakini yakakana yakayekana so alafu ntobwate oyo I think is the chair oyo amangana LCK oyo kurukwanga nere Adhiambo I think is it Faith Adhiambo yes LSK yeah na nyarta ko baga kwa egwigas no mo president but akakana alafu ntobwato oyo ndo kurukwanga nere Justina Wamae iyo riorenge omo oreko Rwanda kirego kyobora ibwense osoyo reko mo konyi bumura ibwense gochia ase oyo reko Rwanda bono bora ibwense tokurukanga nere oyo the Roots Party Wajakoya George nere George Wajakoya nere na twemeremo no mu raibwense akakana yabantu mbara abange banyare ko babagokana gose gasi yo mu president so bimonyombiro bigendrete nga amaene noene gagase gazeti bagotabanga abantu bawaziri mbara batamanyikaini bakwanire ne gazeti ya Standard bagatabanga akorokananga mbabegetemero biryo yo kwerusyo esengenjo maybe amangana ataribiya ase serikali yo mu president William Ruto alafu tuko skabusyo ase page ya 5 ntobwatega iga abalia banyarte ko bagochoru uchi ase cabinet bunabona ntobwate amo waziri Mochore wamangana ano agriculture yure nere Mutahi Kagwe used to be mo waziri wamangana health banta bange by them back umweba kerwanga kiria corona if you cannot treat it normally it will be abnormal to you so it will treat us abnormal it will treat us abnormally so nere omwaziri Mochore wamangana agriculture alafu ntobwate amangana ICT gose technology ukurukwanga nere William Kabogo used to be the governor of Kiambu governor Mutangani alafu ntobwate trade CS nominee ukurukwanga nere Lee Kinyanji Lee Mayan Kinyanji yorenge omo governor alisichinsia mo Chana Kuru. It was the second governor after oyorengo ukurukwanga nere Kinothi Ambogwa nero beto mu governor ukabiri alafu bona iga Susan Kihika alafu ntobwate nere okay Mutahi Kagwe used to be Nyeri senator before ataraba omo waziri igonga ababonsi pina basani ba Uhuru Kenyatta actually okora Mutahi Kagwe na Lee Kinyanji abana babonsi be kiama ya chigose chama ya Jubilee and actually nabasani bomuske Uhuru Kenyatta after bachire bakabwata na gose bagakwana ni aganyara ko bagako bachora so is it one way I think it's just one way yokonyako umurima umurima no guzwa kono nkonyako make sure at least uhirani lichikura otakire kubairani nyomba otakire kubairani that's why Rocha are concentrated basically on Mount Kenya naralena ndatigarite se gazeti ya The Standard The Standard bagotabanga bakubolinga igo ekorokananga ogwetana nkonyara ko bakokwenekiwa ase serikali yo Muske William Ruto na page still ase page ya gatano na rimo bakubolinga muturiga abanyara ko bagako wetana nomo nenoe so nakibigeri bakubolia ase nsemeye
alafu ntubwate iga ndoche omugaka nara iga nyariko bagakomwa zawadi omwana oye eseng'encho yo gweta amatemu ndocha amoire mori engiaga iga gitorori yesana igo abaibori bari abana bairite na bari batairite na inumu abana zawadi chega igo monto irwe ng'ombe une zawadi igo namang'ana maya I think nara yue are amanene gosiring'ana rinne ase ensemo gazeti ya Standard igo mwanchi omorigereria nabo kwanyorera gazeti ya Standard egero nyara koboka gosoma ayandi namange tondango gabwase yende gwate Biabona sana ikera kurigereria gazeti ya Daily Nation irituko riarero nero ring'ana rimwamo ase page yabosio egotebanga drums of war attack dogs. President William Ruto's close allies have in recent days made strongly worded statements vowing to secure him a second term in office in 2027. Nga bono bali bali ange no murai wense kegima abasani bali bae ba nyomba ime kabisa babiri baukwana mangana matindi ekira bakotebanga nkotema bari nchira chindi chonsi kwane kenga murai wense osoire abisi asintunda ya kabiri omwaka wechikura omwaka 2027 naboiga nebwate bunabono nebwate chibicha ya barai banaiga esebwate umubunge Odadab Farah Maalim naboigo nebwate umuwaziri bwa mang'ana mining and blue economy oyo manekanete muna umusike Ali Hassan Joho naboigo Kapseret MP Oscar Sudi oyo ni garu musani o imekavisa nabo murai wense naboigo ntobwate Tiati MP William Kamket aba negati ya barai bali bagendete gukwana mang'ana matindi ose bagendete kwa neki ya koralia cia sentindi naboigo otebanga ngochibare gukora kindi gionsi erio nande serikali ya Kenya Kwanza ira ne abisi omwaka wa 2025 nebere yani 2027 naboigo amugano uyu ni gorase page ya kane ne page ya gatano ese gotana concern as Ruto allies talk recklessly ngabona abantu abaiga niko baukwana mbali kurigereria no nyamangana yeri chiko tibari kurigereria ukugani kwa Bakenya guse mang'ana ari Abakenya batagete akwaneru mugano uyu page ya kane ya gatano nabo igibicanira aroro anene muno ebwate omubunge Kapseret Oscar Sudi kago kwanera abantu nabo igo umurai wense nabo igo gotigana anayo siasa ikaro tukurigereria nande page ya 12 gazeti ya Daily Nation nebwate amang'ana ayobochenu health crisis ase ekero wakwanire gazeti ya The Standard wakwana amang'ana yokubura kwe vaccine hose chanjo ya BCG kero kurige gazeti yiga ya Daily Nation ero amang'ana kwanire taiga egotebana public health care in crisis as ARVs, condoms and baby vaccines run out. Ngabono amang'ana abunabono amario gari iyo kurwaria gose oburiro boiga obwa enyamoreo na boigo mepira na boigo amang'ana yechi chanjo cia bana bake anene mone ya BCG nigo agendete kuchanda chinyagitari chinyinge anene mono chinyagitari che serikali actually batebete public health care igo meaning chinyagitari chiri chibonete kwena na huduma free guchase abananchi na chichibwatu muchando higa na ndikiro kurigereria ayanari amario gari are very aganiri kabisa se kubwa kende gionsi esegotana mismanagement audit finds that 1 million condoms and 900,000 mosquito nets disappeared from KEMSA last year amang'ana yechi scandal chia KEMSA echo togotigiranga amang'ana ye bigambiro ase ng'encho kero ase kero KEMSA nabo konyoranga nebwate amang'ana yo gutuguta chi million chinyingi chia Bakenya nabo igo chineti chinyingi timaitinga andake sam kwanya gutware hint ngai chi neti chichia chigo chichia sira kuru KEMSA chineti mwate it's a free thing lakini renda konyoranga nebwate brokering ense ito ya Kenya ndake nturi baige no mono konyoranga abantu nabigentu kegocha kyo musada konyoranga maybe people think about go commercialize go se kwanye mekoro abantu barosibesa kurwa gwaroche korona gacha abantu bare bachete bari chitajiri kubwatikana n'uburwayi bwa corona. So in Kenya we have that tendency yoko
Ogo take advantage of the situation. Of the situation kwa nyoranga ebintu binde bya happened. Lakini kolene na arno na bana inchi bonsi na baramba bwata makosa at some point because squeeze enda si chinyo emechi menge kwa nyoranga net irinero squeeze ni mboga ndani kuku nje. Abantu abango kwa nyoranga nero bagutuma ka fencing ali geticha kiabo nyoro fence tibiye sana. So kero to nyoro chinet ichi either from the government side tuweta kuba responsible kuna abananchi to make sure nga ya serve the purpose of okwana kyanga abantu baralire meye net chiumbu isiko tali chi ngenime chingoko isiko na boyego ne gote banga a very sick nation nga bono inzi ya Kenya irwalite pi na maine na beko ba inzi irwalite singenjo kero itaraligeria mangana abunayo anere mona ikase wizara yobocheno amangana na mangi akoba na boigo ekobeko bugima bwa Kenya ase libagaribe ese gote bana 1.4 million. Kenya as of 2024 had 1.4 million people living with HIV. Abuna ubono baenekirie gose bare confirmed gutwaro buruirobu abo amariogo bono abirika gokia na boigo iga negendete kurigireria amangana yoburuirobu bwa HIV ase page 12 mwancho murigireria na bokonyoro mugano yororo na boigo irinde ogendere kumanya narali ali ase wizara yobocheno ye gazeti ya Daily Nation nande kero nkurigireria ne bwata mangana yechisemi yake igo anene muno kegote bana learning paralyzed at Moi University as staff down tools ngabono abakorie miremo ye university ya Moi nigo barabu batebire ngati bari gochugokora kogendera gukora mirimo goti barakanwe meshahara nabo igo page ya gatatu ni bwate umugano iga ukurigiria mangana yebigambiro stegoteba marital quarrels can't prove murder at home judge rules ngabono ri umana riria nyumba gose riegenga tiriri koba gose ndirigo chikobeka nga na riri kogera abantu baitana ndirigo chikoba approve nga umuntu yoga itetu kubwatakana n'irio mana rya nyumba yani nga rio mana rya terigo justify nga nakikiagire to muntu agakwa so lakini rende chisege chicha nyumba at some point na chiro chinkora that chire effect nyinge especially yakonyoranga abantu dikero rio mana rya nyumba likone kigwana no murembo okubora so nga tego justify but it can justify according to me but oneke I'm not going against the court. No mudanchie video yomo nero tebirego agatana Justice Stephen Gitinji lakini rende I think Matilda it can justify at some point nilirende tutamanya the basis rende lakini I don't differ ne court matenere go interpret ya machi it can be true esengenjo okay tebo ntiko automatically ngesengenjo abantu baumanete na kikiagere ikerere to yo mobo go sirio bugima bwae sengenjo turikumanya abantu mbere ba take advantage mpametenga jirani abaiga abantu batumenyete na barabu kirase kirongo chibale baumana ono muntu nabo konyoranga batumire nchira chinde kwanyoro umuntu osirie bugima bwaya sinjira yo bututukano bwachaga kubikiranga n'irio mana rya nyumba iga ni gare gukwanaya after he acquitted boda rider Hamisi Chengo in the murder case of his wife Joyce Kazo Kadenge ngabono umuntu oyo igaro murundi boda niganyarete kubwatiranirwa no gusiria ko bugima kose umusubati umumino yo gusiria bugima bwaya akanyara kubwatuko so maite noroche totebe umuntu kure umuntu siririo bugima bwaye alafu ina gose asichinti ya tiobo tutukana number 1 no na banyakenya even the police themselves akora bonne ki mwanya korali umana linde bona bono jirani chigojera mwanya korali umana linde ate umbanarete abantu ba igombanarete so automatically when something like that happens and kwanyora kandringa gose umuntu kure the first suspect yakoba no bamenyete komo isengencho the previous things chanya ko bachigo happen gose iri mane iri nyamba so at some point nabo ra justify nabo montara be innocent monto nyanga na arwarte pressure chiaye gose ne chinga kichiaye chekiri chukwa
lakini bono egente ke Omonto kobekererwa. omana bono obanganere the first suspect lakini we need to look for a mechanism yo kora investigation chisaine abara na maene dio mana ya nyomba should not justify nga osomonto na guilty or guilty na bengi nkonyorore unless when they have gone to hospital the postmortem has been done na ndabana nga maene pi monto ega kwete singincho bwako that one can justify lakini bosaigo toko justify go seko tebanga umuntu nasiriti ubugima esingincho maybe yeri umwana ya nyomba nare ko tebenga abantu mbare okonyoranga banarite gutianira guse chispause chabonga aye nkugo itandiri tukirimo aye muskoni nkongende bona kero yekire musikiro kende gento bune kikyabeire kwanyoranga oko judge guso kurigererwa kubwatikana na mangana ari kwa aye na matamshi wakwana yes beko sangi nginyorete Matilda mosubati naro bagonya kuma babwatiri umana ne jirani aye sana anya kuma tabenga aye turi chiande ora kare kamera ga mosubati yasira. Then you know now people come to justify nga maana naye kwa mwita. Singa njongwa tabanga. To kwerusi aronga to kore tigenteki. Kwara ngobono chinkwana monda kwana kurumunu no enase maybe ase nyomoiga. Mondo to bwente kunya gukora gotabanga ngo korande. Ngo itande. Kwara. Andi kwane chinjirigo chichaba chingia. Chinjirigo chichaba chingia. No, you will end up even doing it. Na maine. No maite no nabantu monto goita. Tariko muka chake kuita once. Iga kerengera rikunya gutwara. Kerengera rikunya gocha. Handa no ne bikoro bya gose enchiro kumu enchira konya gukwana nabe kunya go predict ngama nengo korale kinti kusonya batabanga. Ngwe korando maite mwanchande na chande kiremono. So umuntu buno yikero ya ikire that step. He needs some support. Egereta na rakova gago take a step embe none yokwerusia bomwe. Yareta muchandasa abana. Yes, yareta muchandasa. Mweta abantu bali actually kero monta akuru abantu bago chandeka mbali bali moyo. Buranyanga na abana, buranyanga no musubati yo. So it's all no abantu bali batigarite moyo no bago tware muchando kidogo. Nabo igo page ya gatano narimo ne bwati amangana yumo waziri wa mangana yobokoreri imeye serikali ose public service omanyekanete buna muske Justin Muturi sekote na Muturi agoteba I don't fear Ruto's acts ngatingo baitike sire kyomurai bwense ine page ya gatano narimo sekote na speaking out. On Sunday, the CS publicly demanded an end to extrajudicial operations. Ngabono niko kumulekere nganeri kusenkwana yaye yeri tukuria Jumapili kerare goteba ngabone serikali nebone tegotene na bene enyare kone kinga mangana yega ayo botumiki bwechinguru gwetania kerengo anene mono kurasi abanyanyimbo be serikali konyare gukuro kucichinga angana buneyu enyare kurigererwa asinjira ingikirano naboigo enyare gukorwa ayo narondoche ari amanene ase egazeti korinde akero kurigire nande siasa page ya gatano na gatatu egoteba don't take Kenya back to ICC. Gachagua tells the president. Omukonyi bo oyo kabeire oyo kabere mukonyi murayiwense oyo kabere omukonyi bo murayiwense Rigathi Gachagua nigagotebia gusako buri murayiwense tabasa kwirana nandense ya Kenya gochiase ikigambiro kirigiense ya International Criminal Court watana politics Kenya Kwanza government wanted to recruit us into a national lying movement. Oyo no mubunge onaivasha Kihara nero goteba igo Jen Kihara yes nero goteba nga serikali ya Kenya Kwanza yategete kubika ntwabarai tobe buna ne serikali yo bungainereri a national lying movement you know akorunga the truthful man oyu ne mpikiara na boigo truthful man erege ndao kwanera nga mpati tukwira na se kigambiro kirikia ICC ya inarare se gazeti ya Daily Nation yeri tuko oria rero ende ekero korigerera ya People Daily torarigereria eringana rimwamuri okatonyare goskabusia sengencho yebiro igazeti ya People Daily yeri tuko oria rero Nitose kwa henyorere egoteba na inside plot to remove judges ngabono nande engana neroro yogochukone kinga abona chibi nambare banyarire
kurusiwa avisi gose kutigiwa emirimo segotenda a former LSK president accuses Supreme Court jurists of corruption in overturning Court of Appeal decisions and CJ Koome of incompetence and gross misconduct. Ngabono oyo kabere o umurai gose oyo kabere ka utende kiombe kia LCK Law Society of Kenya ndigobona atebirenga eki na gose kigambero kia bono igati kiri kurigereria mang'ana ari abakenya gose ari abonete kubikwa mostari obusio nabo igasagotebanga ekero umu Chief Justice Martha Koome nerakora ikigambero tibaranya aragokora ukugania kwa abakenya mugano uyu orase page ya kane gazeti ya People Daily yerituko ria rero nabo igo amang'ana ndi narabu na mang'ana yokora ase chisemi nabo igo ntubwati aya siasa gotebana ODM MPs vow to back Ruto in 2027 polls. Ababunge kurasti kiama kia ODM ya abajumbe ba chama ya ODM ndose nabo bakaro mustari bose bagotebanga maeni morai wense wekatumwirani onyorenga ntoba charity gose abajumbe ba ODM actually mbachority morai wense Dr. William Ruto lakini kubwatikana no kubwatana kwanya ko bagokwanikwa ko morai bo mu bwazimio yore Raila Odinga ndochenga rero igana bari bosio agotebanga nkumubwate sibare asobachori wo mwaka o 2027 meaning nga tobeka siasa nkora imi by the siasa tobeka nkora imi ngabona uguru mutiotiri gosono ODM uru mutiotiri gosono yo Jubilee goze UDA ayango tugorjita hayo politics ne bwate nchere yaye ayono gwanchira nagiri kwanya bona bono ndo chabantu abajumbe ba ODM bagotebanga umuraibwense nkoire nale bono nayo umukenya bwate jukumu yokoranga nkainayo gwe position lakini gochaka kurwananga maiteraira no mutindi ko bwa goseng'ango siasa tobeke nkoro imetwaro bwa matobya n'abantu ngondo mino nero gokonye bana siasa aba bakarare sana mbago gwikira bagokonye onto ango monto nga karo yo UDA na yo rubo ODM kusuru yo Kenya kwanza na nera akaro sino yo Jubilee so twene kyobwanchani siasa ne yense naende oyo ndina tete sana Jackson Mandao nyibeke gaigase kwa langs abukora sese gulimo yasoka wewe sese gulimo igaka nchendo chisenye bintu mbiri ntabeke nkoro siasa gekubwatiwa ana mang'ana yo mupira go support timu yemo Yo sona n'abantu basona bayo gwachakira sona tina tura timu ndio sile kilingo teba siasa no mupira biro bio tinta getiko nya to Shabana nkoro Shabana na poko yebeke nkoro singe nero yo katobwati goso ino mupira lakini amang'ana EPL ubo yaba so ase bona ganinta getekora menya matuka mangake kero kuriyenga abantu ba Manchester United ingagirite gazeti ya The Standard kero kurigire page yo mwere baketware amang'ana aiye no place to hide for Arteta as the trophy drought set to continue agata mate Arsenal yerite kombe kyo mwere ya EPL 2004 yake meongevere no yomo yairi 21 good years igobona still bagotebanga matumaini tayo yogo kora igento tokurukanga gusoko nyoreke kombe asengencho ya tina ko ari bagari yo guchaka ko yityo ko still ekiangazi goso kame nagenderete ya tigankire that's one na bantu basa na was only saying the truth mana na teba igobona alright gazeti ya Taifa Leo erituko ria rero egotebanga ibwate bicha yo mugavana we county ya Trans Nzoia George Natembeya na boigo oyo kabere omukonyo bumrai bwense Rigathi Gachagua ibiche chaba babere egotebanga harufu ya muungano nga enjere kororokana omugavana yega George Natembeya nigo barachikubota na Rigathi Gachagua ese ngincho osako origereria ase bikoro bya bwango bya nyarako bikwene kiwankiringa ntwaro chegaria omu governor o Trans Nzoia yore George Natembeya gagosomberana no omurae bwa bangare abanga se bunge ya Kimani Ichung'wa igoro ya mang'ana siasa rende ntwaro bagosomberana igo ngagetenga it's very possible ase ngincho Natembeya na Ruto gosena babwatani ba Ruto mbariamo
alafu bona iga the standing opposition leader actually no yorengo mokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua igo bona nabe konyarekana asengencho the possibility nero gekora babonsi banjeti siasa chaye umu president usumurai wense Dr. William Ruto. Ekotebanga anatembea hapo kushirikiana na Mlima Kenya kisiasa, akisema taaluma yake imekuzwa katika eneo hilo. Nabono tebiri kuchari kupatana na abantu porogongorwa Mount Kenya esengenchonga ere siasa yaye no hikine iri ase chinsemecho. Chinsemo ja Mount Kenya because ni garingo mo nabete ase sector yo burendi asenga kientambi gona be konyarekana ngana koba ase chinsemo chiri ase kegetambi. Nabo ebwate omugano yose page ya kabere ime ye gazeti eyo ya Taifa Leo nabo igo egati ya riaro aroro ngamona hafla ya kupigia debe Raila yaja ekero obari no murai wense kuro anse umurai wense ri ya Zimbabwe sewatana serikali kutumia kongamano la marais Nairobi kumvumisha Raila negendete konya kumurariria kusikura arie iritari yae musike Raila Odinga yine serikali ya Kenya nabo igo Barcelona yafunza Real Madrid soka kwani range umupira alimba bagete chigolinye isana I think gete sana Barcelona okay umaite nkoro togoyo kwanga El Clasico neke minano ke chikiabe ketindi sana egati abanyankonga babere that is Barcelona and Real Madrid so tukararagalia Barcelona ekayikura last time Real Madrid yanyikorete asege kombe kyo chigolinye lakini bona barabo bairani dio koboko igo bona bagatanga malipo ni hapa duniani bona malipo ishakuwa hapa duniani nabo ebwate amangana yo mwaziri Muturi sagotena agotebere siogopi kufutwa na Ruto tara obwati kotigiwe meremo nabo igo ntobwate amangana ya amangana ya serikali sagotebanga viongozi wenye vinywa vichafu waadhibiwe. Nabono abarai bali bagendete gukwana mangana atari kogoke uchasa Kenya banyare kwa gose koirwa nonya busibu kigambiro banyare kwa gugesusuro ego negento getanya rekana because ugo chakera kuri umurai bwense paka no MC menu yabo ero namangana yagukwana mangana marito sana ego bono ase siasa ya Kenya otebanga rende kiria bana siasa negentege komsa ebo ayo nari gwatikiria se gazeti ase nderon edondo tobwatega iga kega tokanda bakasi chinsemo chia Western ari chinsemo chia West Pokot ndo chenga omo pasta nara iga ukargo somera bashirika ngage saicha ase kanise yokore miaka 3 lakini bantu mbanya como aligani go chinsobo chinka chabo uno mo pasta otabanga obere miaka 3 lakini kendo gigo kuminga mbanya kumwalika go chisobo ose chinka chabo nande go otebere nga nkobekare sheria egotebanga ntabwente kubatara chinka chabo ningi ago chikuri chinka chabo nakie kinta hede ko wale na inchenga inchago chikuri chinka chabo onyo mundu tarakwalika inchugo chira lakini hotewa maine abarandia bande bonsi ngoranga ekirono nya lunch ya beire ngogoro abakristo bagotebanga rero pasta mwana uchikuragira ere ningi geko banga emyaka 3 gesa anganya go chi ensemeywe agotebanga mbanya kumu alikani go chinka chabo Ngara bora nyore sababu nchikarontu ntokomanya kurende abatebanga ngo chinchiali chiko digwa kishanga keromo tegereri go sekeromo umo Kristo umwalika ndigo chibuaye abeko peke ntuyo sana ne lazima erenga umorandi anyali kumanya enyumba ya keromo ntori gushirike kanise igande kabere nabegwene tegero manyanga abakoreri bao gusaba Kristo bao nkaibakuru as a matter of concern umanyanga egeseme chando bagwete gosembo konyi kibote batagete tutebe kuirama sabase chinka ikerengene egento kende tebwenereti onye muntu tari tayari gukwalika gochiboe nkyugo tubone tikobetere nkyugo ligochio
lakini oyo baka mole kupia senginjo bakristo bonsi mba ukwanga ukwanga bakristo nande bagotebanga gokora bantu mbali gokwayerera igomba bwati sababu cyabo ine dondo yeri tukuria rero ine gazeti ya Taifa Leo edondo bunasamwa yebekire onye abantu mbara kwaligani tianya kubitereri kogera shona na Matilda wonye muntu na muntu kunya gocha buo fyo tori kwenda suta chikiri ujumi yakongire genda on a notice aligani gochibu muntu amanyanga kya kubeka appointment go book appointment mutenga ninje nani tiga go sabera appointments nga kyoro cheninje mwa ganyote bunga ncho yego nyakuyali nyakuyimukanga navuga ngichengo kwani kwavugo cyo kwani bono tubati budget yawe wi surprise visit akuna hiyo uyu samu miyenda ko tebanga tiyo konyo gosiaruka bucho bande oganye bwaliganigwe gosochikwe omwacho muri kigazeti cheri tukoria rero no togokorera abo eri tuchikurigeria mangana ayechisemi ikegera omugeni wito ikiraiga ase studio ekera onkorigereria mbari abange batonyorea sichinse mocha Facebook buna bono umusori bwege susu agoteba good morning na boigo kurwa na Nakuru City Abraham Mogaka agoteba kurwa Marani Sasuri sitoki ndani ya Getembe mbia muno sana Peter Omari good morning kurwa Suguta Nyamache niko ndani hadi mwisho na boigo Frederick Ogembo agoteba kurwa na Nakuru City Nyakeyo Nakuru City tu Nyakeyo onkubo kia chituka tuned in ndobate nande Frederick Ogembo na vaira nitaba gotebana I salute you in the studio kazi safi pia bono sana Alex Mauti korwa Maro Kisii County na boigo Jeria Kerubo korwa Ngumbu Manama Bahrain na boigo Jared Osoro Pamzo oyo nigaro muralia nere agoteba anware tuned in na boigo Victor Omondo miyenda liachira abono korwa Nairobi West aiga goikaria hoteli ya Buga Womondo Mwachange family bategerete buya kabisa hadi tamati mbia mono sana na boigo Roda Ruth na boigo omosori bwege sisanande na baira nabo korika message ya gotebanga kurwa Nakuru Salams Club na boigo abanda abange bagendrete koba ime iyo morobere tokobairanĩria mbuya bono imambi ya bono ase bari bagogendra gutonyora gwitira ase inamba yesimi rika message yao uchase namba 07 26 44 73 67 manyeri tari yao ase watu wachire kuri mambiega na boigo ekerengerero kyawongereki samiyenda etoko enda ase mutumogo wake na inde tucha kumbera na ndechi gazeti ritukoria ya mambiri yankyo ego gaiga no toko ya chuto kumanya mangana maya gwetera chinga set kumanya amangana maya senchira yobo ikiran nyore gazeti yao ya Daily Nation nyore gazeti yao ya The Standard The Star na wego The People's Daily alafu tubwate even Taifa Leo asomo nwege Swahili egeronya ko kwemanya amangana angachagendrete asense ya Kenya mwancho morigere kendera gutigara imeyo muroverio ngoirana tore na yanda mange igoro yechisemi Getembe Television ekeonga kiamamogusi Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets ejora onjura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets ejukire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater ejukire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater
na bwigo nechi 86 na bwigo mbabwate Marble Top inyoranga Nilan Hub igo bwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira